Dai, fallo, fallo adesso! Brava, brava! Brava, brava, brava! Brava! 39 punti, una base. Rispetto a un anno fa. Bello. Bravo.